Пащтыхэ сащыщ, си цӏэр Заурщ. Налшык сыкъыщалъхуащ. Минрэ щибгъурэ хыщӏрэ плӏы гъэм сыщеджащ Къэбэрдей-Балъкъэр университетыр Налшык къыщызухащ. Абы нэужь ари къэзмыухыу лэжьэн щӏэздзэри музейм дейм илъэс минитӏ илъэсым нэс музейм Налшык сыщылэжьащ, иужьрей илъэсихыр музей тхьэмадэу ӏуэху сщӏащ. Итӏанэ Мейкъуапэкӏэ дыӏэпхъуэри, абдейм дей культурэ ӏуэху, тхыдэ ӏуэхухэр сэ къэзгъэнэн хуей хъуа, типографие ӏуэху, тхылъ тедзэн, сэ сщӏэрэ ауэдэ ӏуэхукӏэ лэжьэн щӏэздзэри, мис Иджы къыздэс зэманым сылэжьащ, иджы пенсие хуэдэу сыкъыхэкӏыжа ӏуэхухэм. Аращ. Музейм и дэтхэнэ музейри къапщтэу щытмэ, и къалэныр лъэпкъым къыдекӏуэкӏа и хьэпшып, абы и культурэм, и тхыдэ къэзыгъэлъагъуэ хьэпшыпхэр зэхуихьэсу, ахэр ихъумэн хуейуэращ, ахэр иджын хуейуэращ. Реставрацие хузэфӏэкӏыу щытмэ, реставрацие ищӏу нэхъыбэрэ хъума зэрыхъун яужь итын хуейщ. Нтӏанэ абы и хьэпшыпхэм я тхыдэр къызэрагъэсэбэпу щытар сытхэр иджын хуей. Нтӏанэ и лэжьыгъэр и ӏыхьэм и нэхъыбэр зыубыдыр а хьэпшыпыр къызэрыкъэгъэлъэгъуэн, хьэпшыпыр къэгъэлъэгъуэн и нэмыщӏ лъэпкъым и тхыдэр а хьэпшыпхэмкӏэ къигъэлъэгъуэн хуей. Музейм хузэфӏэкӏми хузэфӏэмыкӏми куэду зэлъытар къэралыращ, щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхум ищӏэфыныр зыщ, ауэ ауэдэ ӏуэхущӏапӏэшхуэхэм я лэжьыгъэр мылъкум куэдкӏэ епха, цӏыху куэд щолажьэ. Зэрыхузэфӏэкӏымкӏэ ара музейм и лэжьыгъэр. Нэхъыфӏрэ, нэхъ ӏейуэ ар мис апхуэдэ къэралым и еплъыкӏэ, къэралым и гулъытэм епхауэ щытщ. Уэр-уэру музей цӏыкӏу зыхуэпхьэсыфынщ, бгъэлэжьэфынщ. Ари лэжьыгъэшхуэщ къапщтэмэ, ауэ Къэбэрдей Республикэр, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэр къапщтэмэ, абы и музейр ар абы и музейм и закъуэтэкъым. Абы иджыри музеибгъу къепхауэ апхуэдэу зэхэту лажьэти, Къапщтэмэ, лэжьыгъэшхуэ. Налшык дэту, псалъэм папщӏэ, Щоджэнцӏыкӏу Алий и музейр, украин тхакӏуэу щыта Марко Вовчок и музей, Шэджэм дэта балъкъэр усакӏуэ Кайсын Кулиевым и музейр, Прохладнэм, Майскэм дэт музейхэр, ӏуащхьэмахуэ лъапэм щыӏэ музейр. Музей щыжытӏэм де япэ дыдэ псоми ягу къэкӏыр езыхэр музейм щыщӏыхьэм де ялъагъуращ. Ауэ хэхэс адыгэм де къапщтэу щытмэ, музей, ну, зэӏухауэ жыӏэн хуейщи, музей, музейм и лэжьыгъэр къыздыщӏидзэр хьэпшыпыр къэугъуеинра. Хьэпшыпыр къэгъуэтын хуейщ, къегъэлын хуейщ, къэугъуеин хуейщ, джын хуейщ. Зэрызэрахьар, зезыхьар зэману техуэр хьэпшыпыр зэрызекӏуэр зыгуэрыр илъэс минкӏэ псэунущ, зыгуэрыр илъэсищэм кӏуэдыжынущ. Мис ахэр псори джын хуей, къэхъумэн хуей. Зыхэгъэкӏын хуейщ. Махуэ къэс зэрахьа хьэпшып ар куэду къыдагъэкӏыу щытахэр. Псалъэм папщӏэ, ар псалъэм папщӏэ, самовар. Урысейм фабрикэшхуэхэр лажьэу щыта, ар куэду къыдигъэкӏыу. Ауэ, псалъэм папщӏэ, апхуэдэ зы хьэпшыпым зы. тхыдэ гуэр пылъынкӏэ хъуну. Зы цӏыху гуэрхэм зрахьагъэнкӏэ мэхъу ар. Хэкум нэс къыздрахыу мо хьэзабым хэту къежьа цӏыхум ар къыздрихьа, къыздихьащ. Сыт хуэдэ хьэпшыпми пылъ тхыдэм уеплъын хуейщ. Езым и гъащӏэ, и къекӏуэкӏыкӏам уеплъын хуейщ. Ауэ дэ дейкӏэ адыгэ щыжытӏэм дей адыгэм и хьэпшыпым ӏэмал имыӏэу япэ дызэплъыр аращ. И щыгъын, и ӏэщэ-фащэ, и гъащӏэм къигъэсэбэпу щыта хьэпшыпхэр, мис ахэм я къэхъумэн, я сытын. Ауэ ну, архивым сыӏэбэнкъым сэ. Ауэ сурэтыжьхэр къапщтэмэ, яхъумэ. Ауэ сурэт, сурэтхэм хэт итыр? Сыт хуэдэ зэманым траха, сыт хуэдэ щхьэусыгъуэкӏэ траха? Япэм нобэ хуэдэу зыхуейм и телефоныр кърипхъуэту сурэт трихыу щытакъым. Сурэт зытрагъэхын щхьэ къалэм кӏуэуэ щыта зэман гуэрым. Е зы ӏуэхушхуэ гуэр щхьэкӏэ лӏы гуп, пщӏэ щхьэ зиӏэ гуп зыхыхьамэ зы ӏуэху щхьэкӏэ абыхэм сурэт трахыу щытащ, псалъэм папщӏэ. Ауэ мис абы тетхэр убзыхужын хуей хэт, дэнэ къикӏа, дэнэ щыщ, сыт хуэдэ гъэ ӏуэху здекӏуэкӏа, сыт щхьэкӏэ, сыт хуэдэ щхьэусыгъуэкӏэ зыхыхьат жыпӏэу. Мис апхуэдэу хьэпшып къэс езым и тхыдэ иӏэжын хуейщ. Аргуэру жысӏэнси, къыздищӏидзэн хуейр музей жыпӏэнукъым, къыздищӏидзэн хуейр коллекция. Мис мыхуэдэ щӏыпӏэм, е мыхуэдэ къуажэм, е мыхуэдэ къалэм и тхыдэ къэзыгъэлъагъуэ коллекция жыпӏэу абыкӏэ къыщӏэбдзэн хуей. А коллекциер из зы темэ гуэркӏэ из хъуамэ, зы темэ гуэр, зы теплъэгъуэ гуэр къэбгъэлъэгъуэфын хъумэ, къэгъэлъэгъуэн пщӏын хуей. Музей хъужыр абы экспозицие ищӏу, абы нэгъуэщӏ лэжьыгъэ зыкъом епха хъу нэужь, ар музей мэхъу. Ауэ музейр цӏыкӏу жыпӏэу ар бгъэцӏыкӏу хъунукъым. Псори зэлъытар абы игъэзащӏэ ӏуэхугъуэр, абы къигъэлъэгъуэну зи яужь ит ӏуэхугъуэр. Ауэ иджыри сэ жысӏэжынщи, коллекциекӏэ къригъэжьэн хуейщ. Ар къыщригъажьэкӏэ тхылъ къригъэжьэн хуей. Япэрей жиӏэу япэ хьэпшып абы кърихьэлӏэр ар иритхэн хуей хьэпшыпым номер иритын хуейщ, цӏэ иритын хуейщ. Хьэпшыпым тетымрэ тхылъым итымрэ зэтехуэу щытын хуейщ. Итӏанэ музейр щынэхъ иным дей и коллекциер зы тхылъым псори иратхэ, ауэ нтӏанэ коллекциехэр зыбграхыж псалъэм, ну, зыбграхыж жыхуэсӏэр щхьэхуэ-щхьэхуэу ягуэшыж псалъэм папщӏэ сурэтхэр ныджыри зы тхылъ зэрагъэпэщри, сурэтхэр мыбы иратхам нэмыщӏ щхьэхуэу иратхэжын щӏадзэ. Мыбы номеритымрэ мокӏэ номеритымрэ зэтехуэу щытын хуейщ. Ауэ мокӏи зы, зы, тӏу, щы, плӏы, тху жиӏэу къобжэкӏ, ауэ мыбы и номерыр мобы итыжын хуей ӏэмал имыӏэу. Псалъэм папщӏэ, ӏэщэ-фащэ жытӏынщи, а ӏэщэ-фащэ щӏыжысӏэнур сыт? Ахэр щхьэхуэу яхъумэ. Абы мылъку нэхъ лъапӏэщ ахэр. Къапщтэмэ, зэрыгъэщӏэрэщӏам теухуауэ сэ сщӏэрэ, нтӏанэ зэрыӏэщэм щхьа, ар къамэ ирехъу, сэшхуэ ирехъуи, ар ӏэщу, ӏэщэр ӏэщу къонэ. Ар щхьэхуэу яхъумэн хъумэ, аргуэру абы и тхылъыр щхьэхуэу макӏуэ, ауэ мыбы иратхъыкӏкъым. А коллекцием, а музей цӏыкӏум е музеишхуэм хьэпшыпу кърахьэлӏар, къэкӏуар абы иратхэн мэхъу псомикӏ. Нтӏанэ иджыри зы диаспорэм дей сэ сызэригугъэмкӏэ къамыгъэсэбэпу. Псалъэм папщӏэ, унагъуэм ауэдэ хьэпшып куэд илъщ. Ауэ унагъуэр тегузэвыхьмэ, тхъумэфыну, хьэмэрэ. Хуэмурэ кӏэрыщэщурэ зыуауэ тфӏэкӏуэдыну сытыну жаӏэ хуэдэм дей, мис апхуэдэ музей езым унэ иӏэу, хьэпшып щӏэлъхьэ къихъумэфу, гарантие иӏэ апхуэдэ музейуэ щыту щытмэ, унагъуэм е цӏыхум зыкъыхуегъэзэф. Сэ си мыуэдэ хьэпшыпхэр кхъыӏэ къысхуэфхъумэ, жери. Ахуэдэм дей музейм ахэр къещтэри, Нарт и коллекциер жери щхьэхуэу тхылъ зрегъэпэщ, абы псори иретхэ. И сэ мыпхуэдэ хьэпшыпхэр къестащ музейм ихъумэну, жери кърет музейми, сэ мыпхуэдэ хьэпшыпхэр къэсщтащ схъумэну, жери тхылъ зэӏэпах. Зэман итынкӏэ мэхъу илъэсищэкӏэ жиӏэу. Е тӏэкӏу сысымаджэщи, илъэс зытӏукӏэ жиӏэу, ауэ гъэнэхуауэ. Итӏанэ музейм ар къыщищтэкӏэ хуитыныгъэ къыӏрихынкӏэ мэхъу. Е къэгъэлъэгъуэн щысщӏкӏэ уи хьэпшыпхэри къэзгъэлъэгъуэфу жи. Абыи тепсэлъыхьу. Е сэ си коллекцием теухуауэ тхылъ къыдэзгъэкӏмэ, уэ уи хьэпшыпхэри а тхылъым хэзгъэхьэну сыхуиту, жери. Мис апхуэдэурэ зэгурыӏуэныгъэ гуэр яӏэу, ну, къегъэжьапӏэр аращ. Музейм и лэжьыгъэм кӏыхьу тепсэлъыхьыфынущ, ауэ къегъэжьапӏэр ахэра. Итӏанэ музей лэжьыгъэм щыщу мыуэди хэтщ. Унагъуэ, ауэдэ хьэпшып здиӏэ унагъуэхэм музейм зыкъыхуагъазэу, езым и цӏыху ягъакӏуэу, езыхэр кӏуэуэ а хьэпшыпхэр къатхыхьу, фиксировать ящӏу, мыуэдэ хьэпшып унагъуэм илъщ жаӏэу, Зеӏысыр езы унагъуэми кърагъащӏэу, ямыщӏэмэ, мыр зеӏысыр, мыр нэхъыбэу къызыщекӏуэкӏыу щытар, къызэрагъэсэбэпу щытар, ауэ музейми къыхуонэ а тхылъыр. Езым и тхылъ гуэрым иретхэ. Псалъэм, мыуэдэ унагъуэм мыуэдэ хьэпшыпхэр илъщ, мыуэдэ унагъуэм мыуэдэ хьэпшып щаӏыгъщ жиӏэу иӏэ информацие иӏэ мэхъу. Е зыгуэркӏэ къэгъэлъэгъуэн ящӏмэ, е зыгуэркӏэ каталог къыдагъэкӏмэ, е зыгуэр щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ цӏыху и пщэ делъхьэж зыгуэри иджыну, зы хьэпшып гуэрхэр иджыну. Мис абы къигъэсэбэпыфыну. Ауэ псалъэм папщӏэ апхуэдэ цым зэрелэжь ӏэмэпсымэ гуэрхэр мис мы унагъуэми я дей щыӏэси, хуит уащӏмэ, уеплъыфыну, сытыну жаӏэу, апхуэдэ ӏуэхукӏи къэгъэсэбэпа мэхъу. Зы зэман гуэр нэсыхункӏэ хуабжьу ткӏийуэ яхъумэу щытащ, ар болъагъу занщӏэу. Ар зэпхауэ щытар хэкум къыщикӏым щыгъуэ адыгэр куэдым къызэрыщхьэщыкӏыр къызэрикӏа щӏыкӏэра. Зыгуэр нэхъыбэ къэдлэжьын жиӏэу щӏыпӏэ кӏуащ. Зыгуэрым нэхъ тыншу дыпсэун жери щӏыпӏэ кӏуа адыгэр зауэ банэм къыхэкӏри апхуэдэу къызэрежьар. Абы щхьэкӏэ езым и лъэпкъым, и гъащӏэ блэкӏам щыщу къыздихьыфар зэрихъумэным яужь итащ. Ар ӏэмал имыӏэу щыткъым мо материал культурэ, ӏэмэпсымэ, хьэпшып сытхэр. Ар и ӏуэрыӏуатэри, и уэрэдхэри, и къафэри, сытхэри псори ихъумэну яужь итащ. Мис мы иужьрей илъэс щэщӏ плӏыщӏхэм дей ар нэхъ къутэу щӏидза. Щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, адыгэр къуажэм щыдэсым щыгъуэ нэхъ яхъумэжыфт. Ауэ Экономикэм зихъуэжу цӏыхухэр къуажэм къыдэкӏыу къалэм къыдэтӏысхьэ щыхъум, нэхъ яӏэщӏэху хъуащ, иджыпсту нэхъри нэхъ псынщӏэу яӏэщӏэху хъуа. Щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, глобализацие жыхуаӏэм кӏуащ, ауэ абы къикӏыр цӏыхухэр псори зы стандарт гуэрым хуагъакӏуэ. Иджыпсту интернетыр щыӏэщ, иджыпсту телефоныр щыӏэщ. Уи телефоныр пӏыгъыу дэни ухыхьэфыну, къыхэкӏыжыфынущ. Абы хуабжьу зрехъуэкӏ цӏыхум и гъащӏэр. Абы теухуауэ хэхэсым дей, диаспорэм дейкӏэ иджысту мыхьэнэшхуэ иӏэщ хэкум пыщӏауэ къэнэныр. Щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, схъумэн жыпӏэу щытмэ, зы зэманкӏэ пхъумэфынущ. Уи ӏэгум мис мыпхуэдэу псы ипкӏэмэ, мыр схъумэн жыпӏэу дауэдизрэ пӏыгъыфыну? Ар къыздибгъэхъуэжын уимыӏэу псы уиӏэнукъым. Ар пӏэщӏэкӏын, пӏыгъыр пӏэщӏэкӏынущ. Къыздибгъэхъуэжыфын уиӏэн щхьа хэкур уиӏэн хуей. Хэкум дауэдэу щымытми, бзэри щыӏэнущ, материал культурэри щыӏэнущ. Мыдрей культурэ жыхуэтӏэ уэрэдри, къафэри, фольклорри сытри нэхъ хъумауэ щытынущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мыр ди хэку здыжаӏэфыр хэкура. Абы къэрал зыхэсри апхуэдэу къызэреплъыр. Ауэ мыдкӏэ Тыркур къапщтэмэ, Иорданиер къапщтэмэ, Сириер къапщтэмэ, бырсыр Тхьэм къимыгъэхъукӏэ, ауэ фэ мыбы фыкъэкӏуащ, къыжраӏэф цӏыхум. Хэкум дей ауэдэу зыми жиӏэфкъым. Ауэ фэ мыбдей фыкъэкӏуащ щыжаӏэм дей цӏыхум и гур тӏэкӏу къуза мэхъу, тӏэкӏу мэкъутэ, нэхъ псынщӏэу ӏэщӏэхун мэхъу иӏэр. Мис мы щӏалэгъуалэм дей, нобэрей щӏалэгъуалэмкӏэ болъагъу ар. Ауэ зы лъэныкъуэкӏэ интернетыр хуабжьу сэбэп хъуа. Иджысту Тыркум дей, нэгъуэщӏ къэралхэм дей щӏалэгъуалэр занщӏэу интернеткӏэ зыхуей къагъуэт. Уи къафи, уи джэгуи, уи уэрэди псори къагъуэтыф. Ауэ проблемэ здэщыӏэр къагъуэтыну хуеинра. Мис ар псоми дэ ди проблем, псоми дэ ди лэжьыгъэшхуэщ. Псори бгъуэтыфынущ, ауэ ягъуэтыну хуейуэ тщӏыфын хуей. А культурэм езы щӏалэгъуалэр хуейуэ щӏын хуей. Дапхуэдэу ар зэрытщӏынур? Мис ар дэ ди лэжьыгъэ. Нобэрей псоми дэ ди лэжьыгъэ мэхъу. Нетӏэ зэрыжыхуэтӏам хуэдэу культурэр хъумэн хуейщ. Ауэ хъумэн псалъэр хэдгъэкӏыу, къэхъумэн псалъэр хэдгъэкӏыу культурэр и гъэпсэун хуейщ жытӏэмэ, мис итӏанэ ар хъума щыхъунур. Абы къыдеубыд ди культурэм и хьэпшып, и ӏэмэпсымэ лъэпкъым къыдэгъуэгурыӏуахэри, ди фольклорри, ди къафэри, ди сыт хуэдэ ди ӏэмалри, культурэм хэлъ сыт хуэдэ ди ӏэмалри къэнэн щхьэкӏэ, тхъумэн щхьэкӏэ езым зиужьу щытын хуейщ. Дэ абы дыхэту щытын хуей, дэ абы дыхэпсэукӏыу щытын хуейщи, закъуэ сэ мысту сиӏэр. Ар зыгуэрым ищӏэн жытӏэу дымытӏысыжу, модэ модейм ди мы хэкум дей зыгуэр щыӏэси, абы дэ нтӏанэ хэдгъэнэнси деплъыжынщ жамыӏэу зэрыхузэфӏэкӏкӏэ я сабийм, я балигъым, абы ирипсалъэу, абы халъхьэфынур халъхьэу, апхуэдэу дыкъекӏуэкӏмэ, ди культурэри ди лъэпкъри хъума зэрыхъунур.